êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul mkăp khăp iêng găp dŭm ih mơ̆ sang đŭng săm blôi đêm trăng niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp nik pul ah si ngă drei ƀuh msĕ si Yuăn hruê anei. Snăn si ngă drei ƀuh ñu phung Yuăn klin, knŭk kna klin. Snăn ñu ƀâo msĕ si FULRO. Snăn kơ klei FULRO anei, snăn diih kâo drei thâo. Snăn FULRO dôk hlăm dliê thŭn 1975, kahan yang ƀuôn drei dôk hlăm dliê msĕ snăn. Snăn êlâo hĭn kơ anăn hlei pô mkŏ mjing ñu anăn jing aê khua păn kŏ drei Bham Êñuôl. Msĕ si tui si kâo thâo dơ̆ng mơ̆ng hruê 27 mlan 5 thŭn 1946. Snăn arăng bi anăn diñu Ba Jarika msĕ snăn. Ba là Bahnar, Ja là Jarai, Ka là K'Ho, Ra là Rađê, msĕ snăn. Pă djuê ana prŏng arăng mă. Snăn yơh kơ klei FULRO anei, snăn ênuk Mi jing arăng iêu msĕ si cộng sản lač FULRO tal dua. Ênuk Prăng FULRO tal sa. Leh ênuk cách mạng jing FULRO tal tlâo, anăn 1975. Msĕ snăn. Snăn ti anôk ñu nao. Snăn 1986 FULRO nao ti ala čar Mi yơh. Anăn jing êlâo hĭn mrô sa. Leh anăn kgŭ tinăn si ngă FULRO lŏ dơ̆ng nao dơ̆ng thŭn 1992 jih yơh. Si ngă klei nao amâo dưi lŏ kdơ̆ng blah hŏng knŭk kna Yuăn klin ôh. Kyuadah Yuăn klin drei ƀuh msĕ si ƀŭk ti dlông boh kŏ anei. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei msĕ si kđiêng anei, msĕ blŭ čhul, êma aruăt, amâo dưi blah ôh, msĕ snăn. Mei ra ñu pia knhâo snăk hŏ, jhŏng snăk, ktang snăk, snăn yơh, jing dưi hluh ti čar Mi. Tơdah amâo mâo ôh mnuih knhâo, mnuih jhŏng, mnuih ktang, snăn răm rai, luč hlăm êlan klông yơh gơ̆, msĕ snăn. Đêga drei mâo klei blŭ duê. Luč hlăm kpriê, lê hlăm êa bha mur dăm yơh, msĕ snăn. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh kơ jih jang klei anăn kâo ƀuh hlăm ƀuôn sang kâo. Si ngă wa ñu kâo găl. Tơl arăng iêu anăn ñu khŏ êmĭn lah. Amâo djŏ khŏ lăn lu ôh, ñu rất khôn. Leh anăn rất thông minh, Yuăn lač ih ƀuh yơh. Snăn kơ klei mdrŏng đưm ti ƀuôn Dhă Prŏng diñu mơh mâo kjuh drei man, kjuh drei čing lao, djă kŏ êa, pin êa ala ƀuôn, msĕ snăn arăng iêu pin êa mih em, ih ƀuh yơh. Snăn yơh kâo găl wa ñu, snăn kâo ƀuh jih jang klei anei si ngă. Tơl găp djuê diñu nao hma, si ngă êran hia wĭt ti ƀuôn, amâo lŏ čiăng jik hma ôh, Yuăn dê mtian ƀuh ñu, huĭ găp anei jŭ pula. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, arăng êmuh ñu si ngă ih wĭt, kâo huĭ kơ khŏ, arăng mĭndah ih kơ khŏ ih dih, amâo djŏ ôh, ayŏng adei ñu FULRO hlăm dliê lŏ hriê leh, giăm hma ñu ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Ñu ăl yơh, mbĭt mprah ñu wĭt ti sang yơh. Ñu huĭ kơ Việt Minh jing ih ƀuh yơh. Ñu nao msao hŏng amĭ neh ñu, ñu ƀuh adei ñu mdê amĭ, msĕ snăn. Snăn yơh arăng iêu ih khŏ. Snăn, ƀiădah amâo djŏ khŏ ôh, khôn mă ai, thông minh mă ai, knhâo mă ai, amâo mâo pô dưi hŏng ñu ôh jing. Ih ƀuh yơh. Snăn Việt Minh ñu huĭ snăk. Snăn yơh drei ƀuh hruê anei, Việt Minh ñu iêu kơ drei kơ ih kơ kâo jih jang phung drei FULRO. Ya ngă ñu huĭ lah. Ñu huĭ snăk. Tal êlâo ñu mĭn FULRO dŏ hlăp. Si kơ pia hlăp. Cái thằng FULRO ngoài rừng, ñu lač, cái thằng FULRO ngoài rừng, kâo hmư̆ ti knga kâo yơh ñu lač. Leh sang kâo yơh ñu trŭn nao mplư, ya ngă mâo wa kâo, mâo ayŏng kâo mdhê amĭ, anak amĭ rông kâo, nao hlăm dliê. Ih ƀuh yơh. Ñu blŭ pô hmư̆ ñu nao sang pô yơh, cộng sản sang pô mơh, Phung djuê ana pô sang pô mơh hơ̆k, kyua ya ngă ñu thâo pô dê mthê hŏng phung djuê găp ƀuh yơh, hdăng pô mơh. Snăn yơh, ñu lač si ngă thằng FULRO ở ngoài rừng, sang pô ñu mă hĕ ƀăng ñu čih hĕ êa hrah, dŏ mơar kơ tŏng Mi năng khăng gơ̆k dŏ kho nek nă. Ñu kđĭp hĕ vuông vắn, Yuăn lač vuông góc. Ñu sơn hĕ êa kô̆, ñu čih êa hrah. Gia đình này có một người tham gia FULRO ngoài rừng. Ñu lač ƀuh yơh. Snăn sang pô anăn jing êlan êa, êa mnŭt, ƀuôn Dhă Prŏng. Dih nao êa iêp hĕ, dih nao êa kơ ƀuh phung pô amâo lač ôh hŏ. Kơ mưng leh, kơ ƀuh leh. Hlei phung dŏ bộ đội hriê anăn, iêp mtam dlăng ti ƀăng anei, ƀao kô̆ mơh êa hrah mơh ih ƀuh yơh. Tăm ngiêng tăm ih ngă kơ pô, čiăng ƀơ̆ng, čiăng huă, čiăng mnah, čiăng djiê, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh kâo ƀuh gŏ sang kâo, leh lu đơ phung nao ƀơ dliê đa, ama neh, amĭ neh, Việt Minh ngă snăn yơh. Ñăt ñu amĭ ama awa ñu. Snăn jih jang klei anăn si ngă, drei ƀuh. Snăn yơh FULRO anei, ñu dôk ti trung phần cao nguyên, blah amâo lŏ dưi ôh, ti anôk ñu nao, ñu nao đuĕ ti Dông Rek. Knŭk kna Cộng sản Việt Nam nao blah ti čư̆ Dông Rek, ti čar Kur, ñu đuĕ nao pơ Thái Lan, ñu mŭt Thái Lan nao čar Mi, thŭn 1986, jing hŏng ênoh nao 200 čô. Msĕ snăn. Snăn si ngă, snăn yơh, ñu pia ñu đuĕ anăn hdĭp sa yŭn, djiê sa yŭn. Snăn awa, Ama Hliai arăng iêu, Aê Jip hruê anei. Mduôn leh awa năng ai djiê yơh, amâo lŏ dôk ôh. Snăn, amâo lŏ dưi dôk ôh, hlăm 200 čô, wăt hđeh hlăk păk kê wê jơ̆ng, phao prŏng nai lâo, phao prŏng dôk êdei. Hđeh hlăk păk kê djă ŭn mnŭ asâo dôk ti krah. Nao mŭt pha lăn Thái yơh. Tơdah hlei mnah mblah sĭt kâo lač ti ih mnah, mnah yơh ñu lač. Tơdah ñu amâo mnah, amâo mnah, nao mŭt pha lăn Thái. Si ngă Thái ngă. Thái báo kơ đại sứ Mi, mâo kahan, kahan hlăm dliê mŭt pha anei. Hmei amâo thâo ôh hlei kahan. Mi lač brei kâo nao dlăng. Khua Thái nao êlâo. Ƀuh yơh, dua boh dê sip amâo mâo djă phao ktuang ôh, nao blŭ hrăm kngan ai gang, êmuh. Hmei phung kahan yang ƀuôn Đêga FULRO, amâo lŏ dưi blah cộng sản hmei rơmŭt mă čar ih. Ok, iêu đại sứ Mi, Mi hriê. Dôk tinăn, dăp sa anôk, ba ti sơ si tru IDC, nao čar Mi, ih ƀuh yơh, anăn tal êlâo hĭn 200 čô. Leh thŭn 1992, lŏ dơ̆ng mơh. 407 čô dôk ti čư̆ Dông Rek anăn yơh, amâo mâo êlan lŏ đuĕ ôh. Hriê pơ Kur, Kur mnah mdjiê. Nao wĭt Việt Nam, Việt Nam truy quét. Dliê kmrơ̆ng jih răm rai leh, amâo lŏ mâo ôh. Knŏng ƀuôn U, hŏng čư̆ Kti, dua anăn đuč dưi nao, amâo lŏ mâo. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, êdeh phiơr ŭn tăk truy quét msĕ si kahan Việt Nam. Lính tình nguyện Việt Nam rút khỏi Campuchia, mông anăn yơh arăng mă ba diñu, arăng mkra ih ƀuh yơh, Liên Hiệp Quốc nao yơh. Êlâo hĭn sa boh trực thăng lĕ, nao dlăng diñu djăp anôk. Leh trực thăng anăn kăn mâo pô jhŏng nao tuôm leh sa čô, êkei ƀuôn hô nao. Mi iêu, Mi truh kơ 10 čô hlăm êdeh. Mi iêu, leh Mi iêu anăn sa čô nao tuôm. Leh nao tuôm dlăng Mi dih lah gơ̆ lač. Hăt Marlboro mơh ƀuh yơh. Leh Mi, anăn Mi sa čô anăn nao tuôm anăn gak ti êdeh phiơr dlăng huĭ mplư. Mi nao dlăng mŭt ti anôk diñu, sang diñu, đa hlei dôk êngoh dôk êngoh, hlei dôk tuôm dôk tuôm, amâo msĕ huă ñăm ƀơ̆ng. Ƀuh Mi hlŏng hia hĕ luh êa lă. Snăn Mi iêu êdeh anei êa drao tăm hriê êlâo mbha hăt, leh Mi brei jah jih dliê kmrơ̆ng druôm kyâo. Ih ƀuh yơh, snăn yơh wăt diñu đru gak mgang hlăm phung 500 čô dôk djăp kyâo arăng. Snăn ƀrư̆, ƀrư̆ pă boh, ƀrư̆ sa păn boh, ƀrư̆ 10 boh, wĭt nao, wĭt nao, wĭt nao, wĭt nao mtam yơh, snăn Campuchia ăt huĭ mơh. Ih ƀuh yơh, snăn leh jih jang dôk tinăn truh kơ tlâo mlan. Leh jih jang klei anăn ba mđuĕ diñu nao ti thủ đô Phnom Penh, leh wĭt ti ala čar Mi jih yơh. Snăn cộng sản ñu lač, FULRO jing lu, FULRO Mindanao arăng blah dồn vào phá đảo djiê jih, FULRO phung Philippin djiê jih, phung krŭ djăp anôk. Bi FULRO Êđê Ga čư̆ čhiăng blah ti trung phần cao nguyên amâo lŏ dưi, nao ti ala čar Kur. Cộng sản tiŏ mnah blah ala čar Kur nao pơ Thái Lan, tiŏ Thái Lan nao čar Mi. Ih ƀuh yơh, snăn jih jang klei anăn ƀlŭt hruê anei ti dơ̆ng msĕ si drei ƀuh ti anôk hruê leh êgao Msĕ si thŭn 2001, 2004, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh amâo mâo tloh ênuê ôh. Snăn Yuăn klin ñu mưč snăk. Ñu ktư̆ juă mơai, ƀiădah lĕ ñu huĭ kơ FULRO. Msĕ snăn. Ñu ƀâo anăn kâo FULRO, jing ñu huĭ kơ kâo, tui si kâo ƀuh. Ñu huĭ snăk msĕ si kâo lač kơ awa ñu, ñu huĭ ƀĕ bi rei. Sĭt lač pô anăn hriê, ñu huĭ êdi yơh. Mnah mblah đến nỗi amâo mă adei ñu ti Êa Hăng, yŭ ƀuôn Dhă Prŏng, ngŏ ƀuôn Kdŭn, leh anăn tĭng kơ phía Bắc ƀuôn Dhă Êa Bŏng, tĭng kơ phía Nam ƀuôn Čhur Knia, pă boh ƀuôn anôk đồn ti krah, anôk mblah anăn. Si ngă. Amâo jhŏng mdjiê ôh, ñu amâo mă adei awa ñu. Ya ngă ñu huĭ snăk. Snăn yơh jih jang klei anăn, si drei ƀuh, snăn sĭt Đêga Yuăn klin lač FULRO yơh. Sĭt FULRO lĕ ñu huĭ, ih ƀuh yơh, si ngă ñu amâo huĭ, ñu ktư̆ juă Đêga drei ñu bi mdjiê jih, lăn pưk, lăn hma, lăn êa, lăn djuh ñu mă, ih dlăng wĕ. Đầu tiên tui si kâo thâo Y Khĕ, bác sĩ Khĕ ñu čoh hŏng Trung Quốc tloh klang rŏng. Ƀai ñu lač, ih ƀuh yơh. Bơ bác sĩ Khĕ mă ƀai, bơ Y Thim Ƀuôn Yă, ƀuôn Dhă Prŏng, xã Cư Êbur, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Ƀai mơh hĕ, mă thŏng tlŏ hĕ, ih ƀuh yơh. Bơ Y Muan Êñuôl, ƀai mơh hĕ. Anăn drei ƀuh dŏ Yuăn bi mdjiê drei, đơ knhâo mbruă bi mdjiê jih. Msĕ si Đêga tui. Tơdah Đêga knhâo mbruă, Yuăn bi mdjiê, ƀuôn plei Yuăn dôk mưč, ti rĭč Yuăn čuh čuč. Hlei ngă drei knap mñai mơ̆ng Yuăn, ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn, hruê anei, drei hmăng hmưi, điêt prŏng êmŏng êwang sa ai mrâo mbĭt, drei čiăng, msĕ snăn, čiăng kơ drei thâo bi mguôp jing sa, ñu pia Yuăn lač góp gió làm bão, snăn yơh drei srăng dưi hŏng Yuăn klin. Tơdah drei nao, êmôi lăn điêu kơ ƀâo lăn huă drei amâo srăng dưi ôh, snăn kâo ƀuh đơ hlăm kâo hruê anei, ƀrư̆ ƀrư̆ Yuăn klin ăt ñu čiăng huĭ mơh. Leh lu snăk số điện thoại lạ iêu kâo, trăn iêu nanao, amâo mâo lŏ arăng ôh iêu, Thái tăm iêu. Ih ƀuh yơh, anăn jing hdră mơ̆ng cộng sản, kâo tuôm thâo leh. Iêu mrô anei kâo čăn hĕ mrô anei, iêu mrô dih kâo čăn, kâo čăn jih ƀuh nanao mtam ñu iêu, số 13, ară anei số 40 leh, ih ƀuh yơh. Snăn yơh ya ngă ñu čiăng mplư mă kâo, ñu čiăng mnêč kâo ƀuh leh, kâo thâo leh, jih jang klei anăn msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh hruê anei, si ngă Yuăn iêu kơ kâo FULRO, leh kơ Ama Sơn FULRO, leh anăn kơ Y Pher Driê FULRO, ñu huĭ. Hmei amâo djŏ FULRO ôh, FULRO jih mơ̆ng sui leh, amâo lŏ mâo ôh. Snăn yơh jing sĭt Êđê FULRO ai yơh ñu lač. Đa Yuăn gơ̆ ăt FULRO mơh ñu lač. Hlei Yuăn ñu lač FULRO, Nguyễn Đình Thắng ñu lač FULRO, ih ƀuh yơh. Ñu thâo jing mơh, Yuăn gơ̆ dê. Anăn tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng gơ̆ amâo thâo jing ôh. Ƀiădah dŏ bi êmut kơ gơ̆, lač gơ̆ FULRO, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn, snăn drei ƀuh Yuăn klin luar. Y Thiệu lač, đăm hmư̆ ôh klei Yuăn klin blŭ, dlăng kơ bruă ñu ngă, ih ƀuh yơh. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm. Dŏ anăn jing sĭt, amâo mâo luar ôh, msĕ snăn. Snăn yơh jih jang hruê anei, drei ƀuh Yuăn klin rŭng răng snăk. Huĭ hyưt snăk, kyua ya ngă, lăn Đêga, čar Đêga, amâo djŏ lăn Yuăn, amâo djŏ čar Yuăn, Yuăn huĭ djŏ leh. Êlâo leh anăn êdei, ih dlăng yơh Yuăn, tơdah mâo klưh, mâo mčah, ih mŭt kâo, kyua ya ngă mông kơ ñu jih leh. Hlei ñu bi mdjiê hruê anei, ñu bi mdjiê Đêga drei, ñu bi mdjiê čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê, êrah phung kpă, đĭ nao ti Aê Diê, Aê Diê ƀuh leh Aê Diê srăng rŭ nua, ih kăp dlăng. Aê Diê jing msĕ knur, amâo mâo pô dưi hlăp kăn dưi lañ rei. Hlei pô čiăng čưng, ñu lŏ čưng, jơ̆ng ñu hruă mâo tăm msĕ knur, drei kăp dlăng. Msĕ snăn, snăn yơh jih jang klei anăn hmăng hmưi, anak Đêga jih jang sa ai mrâo mbĭt, čiăng kơ jih jang anăn drei mâo klei bi mguôp, drei mâo klei thâo, leh drei mâo klei arăng srăng khăp pap, arăng srăng đru, msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mdưm mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mrăk Niu, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan dih, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Knŭk kna, knŭk kna, lăn yang bang čar Đêga.